Toplandık sabaalän biz hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneş çıktı. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülceklär açık. Yaamurcuk damnêr erä, nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Te bölä, kızım. İlkin sepeleriz un, da sora başlêêrız yuurmaa hamuru. Yuurêrız, hamur tıkızlaşınca. Eh, dooru sölemää, taa tavan terleyincä. Te, şansora Kasıma da etiştik. Mali, büün Kasım yortusu mu? Büün, kızım, ölä bir ayozlu gün, açan biz bütün ürektän şükür ederiz Allaha o bereket için, angısını O bizä verdi hem yardım etti onu toplayalım. Hem dä şükür ederiz onnara, kim bizi üüretti işlemää. Seni, Malicim. Bän dä şükür ederim o ördeklär için, ani artık büüdülär, da bana olacek ne kemirmää. Kimä ne? Kasım yortusunun maanası gagauzlara deyni odur, ani kır işleri şansora toplanêrlar, yıl kitlener, kış çekeder. Bu günü hepsi mitilär ayoz gününü kutlêêrlar, kurbannarını baaşlêêrlar. Bundan bu yanı var nicä semiçka imää soba yanında. Koyunnarı çobannar daadêrlar. Havalar da başlêêrlar dönmää. Çobannara şansora lafa. U, afediniz, genä rusçayı kaçırdım. Bän istärdim sölemää, ani çobanın şansora işi iş. Aha, vau. Biz annadık seni, Filçu. Ya bakınız, ne almalar biz topladık. Bunnar bitki şansora. Kalina, sän büün resimci mi? Nicä görersin, ayol. Ne helal ama. Kalina, ya resimnä bizi pirkuylan hem almalarlan. Bau! Ya çabuk konun oçeredä. Ne, görmeersiniz mi? Bän durêrım sırada. Uşaklar, etär kuruldunuz. Çabuk şindi çıkalım kapu önünä, çocuklar hazırlasınnar yakacak sobaya deyni, kızlar da donatsınnar kapu önünü. Bre! Genä fotosesiya mı yapacez, ha? Bu çiçeklerdä güneşçiin kuvedi, Mali ölä söleer. Bunnarsa yılın bitki taazä çiçekleri. Bän pek severim taazä çiçek. Bänsä getirdim papşoy. Onnar şansora kuru. Onnardan popkorn yakışêr yapmaa. Bendäsä bir yakışıklı kaşık. Neredä kurban bulguru? Vah, bendä dä bir käämil çanacık kaurmaya deyni, ha? Ya annadınız, uşaklar, ne soy becerikli başarılarınız var bu yıl? Nelär yaptınız, nelär üürendiniz? Biz Kalinkacıklan üürendik ekmek yapmaa. Bizi Mali üüretti. İnanmêêrım. reţepti annadın. Elbetki, annadacam. Ekmek hamuruna deyni bizä lääzım olacek pitacık, tuz, un, su hem holoy. Ekmek çekedincä yapmaa ilkin yumuşadêrız pitacıı. Brakêrız bir saat dursun, sora yapêrız aparkayı, evelki insannar deyärdilär üüretmä hamuru. Üürettiktän sora hamuru brakêrız bir parça vakıda kabarsın, fıska-fıska olunca. Açan göreriz, ani kabardı şansora, yuurêrız hamuru, taa tıkız olunca, da genä brakêrız kabarsın. Sora holoylêêrız tepsileri da koyêrız hamuru. Örteriz ekmek bezinnän da genä brakêrız kabarsın. Açan göreriz, ani hamur tepsilerdä doluştu, atêrız kızgın fırına. Ekmek pişer yakın bir saada kadar. Bereketli olsun. Kalina, reţepti yazdın mı? Ya sän nicä düşünersin? Vah, bizim Kalinada всё под контролем. Uf, afedin, genä rusçayı kaçırdım. Kelepircik, sän ne sesirgenersin? Annatsana, ne soy podvig yaptın? He, bän... Bizi dädu üüretti kosaylan ot biçmää. Kelepircik tä mi kosaylan biçer? Göreyim, inanmayacam. He, Kelepircik diil sade biçmää, ama yardım etti alafları yuumaa da. Siz sanmayın, o bizdä çemrek hem mukayet çocuk. He, halis açan imää bişey adêrlar, ha? Filço, sän sä neylän bizi şaştıracan, ayol? Bän mi? Bän bu yıl yaptım ölä bir çıkış, ani ayak kaplarını saklamarsan, ozaman ev saabileri dä nervat olmêêrlar. Uf, afediniz, üfkelenmeerlär bana, ölä. Neçin gülersiniz? Bän seryoz. Yıllar geçti bän atılınca bu tabeettän, ha? Vah! İi ki atılmışın, ayol. Bravo, Filçu, bravo! Kasım o ölä bir yortu, angısı kitleer yılı. İnsannar da candan hepsi şükür ederlär Allaha o bereket için, ne toplandı. Şansora kışa kaarcaazı bekleyecez. İlkyazında yaamurcuk. Hem dä ne kadar çok kuzucuk. Aha! Bolay çobannar işsiz kalmasınnar. O da dooru, Filçu. Filçucuk, beenerim seni, dostum. Şükür, ani varsın. Şükür, ani var bendä bölä gözäl aylä hem bölä paalı dostlar. Benim dä var şükürlük sözlerim. Büün biz şükür ederiz Allaha hepsi bereketlär için. Şükür ederiz hepsini, kim çalıştı da büüttü o bereketi. Şükür ederiz Allaha, ani verdi yaamur hem güneş, saalık hem mukayetlik. Kasım yortusu kutluca olsun. Te artık hava güzledi, Kasım yortusu bizä geldi. Çoban pay etti malları, çiftçi doldurdu çuvalları. Kasım yortusu şenniktä, hepsimiz toplu birliktä. Bu adet kalmış dedelerdän, usluluk olsun evlerdä. Ayoz korusun insannarı, kim taşır Aymeti adını. Tarlalar artık sürülü, renkli güz sevindir gözümü. Kasım yortusu şenniktä, hepsimiz toplu birliktä. Bu adet kalmış dedelerdän, usluluk olsun evlerdä. Kasım yortusu şenniktä, hepsimiz toplu birliktä. Bu adet kalmış dedelerdän, usluluk olsun evlerdä.